Paid os symud rwan achos mae gennym ni ryw gêm bach i chdi. Oh, mae'n amser i ni ddyfalu pwy ddi'n gwestai arbennig ni sy'n enwog am rhywbeth yn neud efo pêl-droed. A beth sy'n rhaid i ni wneud a chi adra ydy ddyfalu pwy yw ti? A dyma fo, croeso welcome i'r wal goch. Felly cymwch look iawn yna fo. Oce. Okay. Gofynnwch unrhyw gwestiwn i fi, na i ateb ar i'r amno. Dwi'n mynd afod o, dwi'n ligio trwsus so. Faint o viral ath o. Da ni sôn amdan Oscars ta Baftas. Reit viral. Reit viral, reit viral. Ti'n gallu meddwl am cwestiwn iawn mynd llyfo yma'n da? Just ligies i'r trwsus. Dwi'n ei fari ddim yn gwybod. Mae gennym ni glyw, okay. A mae'n rhaid chi ddefnyddio'ch clustiau. Gwrandwch yn ystyd. Baby! Mae rhywbeth i neud o... Cadwn! Pêl-droed, thong... Dwi'n gynnu hyn clem. Jack? Sdim thong na fi. Ewch ni ofyn y cwestiwn. Pwy o ti? I'm John. Hi John. Hi. I kind of lost a bet with a bunch of friends and ended up climbing Snowdon in a thong for charity. Wow, look at this! Woo! Woo! Wow. Dare I ask, have you got the thong on under those trousers? It's funny you should ask that. I actually. Yeah! Wow! Mae'n mynd o'r lleiaf drych. Diolch yn fawr iawn i John Jolly. John. John Thong o John Jolly. Reit, mae'n bryd i ni glywed am aelod o'r Wal Goch sy'n gwneud i orau i wneud siŵr bod pawb yn cael chwarae'r gêm bêl-droed.